Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali teman-teman mahasiswa di sesi ketujuh. Pada sesi ketujuh kita akan membahas tentang filsafat komunikasi dalam makrokosmos. Di pembahasan sesi ketujuh ada beberapa konsep dasar yang harus kita pahami secara mendalam. Nanti teman-teman mahasiswa akan mengupas tuntas di beberapa materi pengayaan yang sudah disiapkan oleh UT dan ditambah lagi dengan materi pengayaan-pengayaan lainnya. Secara konsep utama dapat saya sampaikan pada kesempatan ini, pertama kita akan membahas tentang etnis kultur. Yang kedua kita akan membahas hakikat dan orientasi pola pikir etnis kultur. Dan selanjutnya kita akan membahas sistem nilai, kemudian jalinan komunikasi dengan problem kultur. Yang kita bahas tentang etnis kultur, di Indonesia memiliki beragam budaya. Dari perbedaan bicara tentang perbedaan budaya, maka di dalam budaya itu sendiri akan dibahas tentang nilai dan makna. Dan itu harus kita ungkapkan, seperti apa sih nilai dan makna di dalam suatu budaya. Saya ingin mengungkapkan salah satu pandangan dari Moran yang memberikan klasifikasi umum tentang budaya. Klasifikasi umum tentang budaya, pertama yang menjadi syaratnya itu adalah komunikasi dan bahasa. Bagaimana kita bisa membangun perbedaan budaya dengan komunikasi kalau kita tidak menggunakan bahasa? Begitupun selanjutnya yang kita lihat tentang secara umum perbedaan budaya dilihat daripada penampilan dan karakter manusia. Mungkin itu aja yang dapat saya sampaikan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.